Hola chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer, ¿cómo era que se llama? Comida. Porque hoy yo quería prometerles que sé cocinar. Hoy me da miedo. Así que cuando caliente esto voy a cortar un poco el video porque así con el celular no puedo. Chicos, ya lo logré prender. Me costó mucho, pero mucho esfuerzo lograr prender. Pero bueno, así es como estamos calentando esto. La verdad es que solo sé calentar. No sé tan bien hacer otras cosas. Pero bueno, es muy difícil mover esto y al mismo tiempo calentar. Es demasiado difícil. Bueno, vamos a esperar hasta que suene como un ruidito. Y si suena como un ruidito, entonces sí. Miren. Si escuchan algún ruidito, díganme. Para mí creo que escuché un ruidito, no sé. Esto me da un poco de miedo, chicos. Así está mejor. Sin embargo, todavía así que vamos a utilizar el plato. Digo, el trapo. Me confundí. Solo corté los círculos. Los pegaré en su lugar. La verdad es que esto está siendo muy fácil porque ya está empezando a salir humo. Y por eso. Así que usaré botones rojos para ellos. A continuación necesito un marcador. No te muevas. Quiero dibujar una nariz. Y tu boca, por supuesto. Voy a empezar a poner los condimentos. Se ve genial. Es tan suave. ¿Qué opinas? Nunca sabrías que era un calcetín. ¿De ahí viene ese olor? Oh, no puede ser. Sí, es bastante malo. ¿Qué? Los lavé la semana pasada. Es mi propio aroma único. Ah, chis. Voy a ver Olerlo. si ya se calentó. Se está moviendo mucho Mira esto. lo que has hecho. Ups, lo siento. Me está quemando las fosas nasales. Chicos. ¿Seguimos con el desafío? Espera. Chicos, se me apagó el fuego. Delicioso. Ah, Chicos, literal, se me apagó el fuego. me encanta. O sea, no sé cómo Por fin alguien con coño se me apagó el fuego. Pero bueno, se me apagó. Lo logramos, Pikachu. Chicos, voy a tener que volver a aprender. Jaja, mejor suerte la próxima vez. Nunca me desharé de eso. No, volver a aprender no. Me costó muchísimo volver a aprender. ¿Podemos darnos prisa? Tengo una cita de manicura. Ok, vamos aquí. Ay, chicos, me da miedo de quemarme. Ok, tengo esto. ¿Eso es todo lo que tenemos? ¿En serio? No, no usaré eso. Mayordomo. ¿Qué pasa ahora? Quiero un tigre. ¡Ay, me quemé el dedo, chicos! Pero, ve y sé rápido. Por supuesto, señorita. Buena suerte. Yo también necesito algunas cosas. Odio sacar la basura. Tomaré eso. Pero parece que no vamos a volver a calentar nuestra cosa. Esto es tan trágico. Oye, es bueno reciclar. Necesito este tubo de papel higiénico. Lo aplanaré. Luego voy a empezar a dibujar en él. Quiero hacer un tigre. Tengo que concentrarme. Necesito que esto sea perfecto. Bien, ahora es el momento de cortar. Voy a hacer un corte, chicos, no puedo. Hay que añadirle colores. Empezaré con el marcador naranja. Quiero cubrirlo por completo. No puedo. Ahora puedo. Por fin otra vez, chicos. No sé por qué me está costando. Pero voy a volver a poner la cámara acá. No sé si ven. Sí, supongo que lo son. O volver a meter en el juego. En el juego. El fuego, en el juego, en el juego, en el no sé qué. Bueno, me costó más de 100 años volver a aprender el coso. Pero bueno, como sea, tengo una gran idea. Ya está empezando a salir humo. Necesitaré 2 pinceles y mi maquillaje. ¿Listo? Sumergiré los pinceles en el maquillaje. Ahora lo aplicaré al mismo tiempo. No sé si poner limón más, pero voy a poner. De color a mis labios. Esto es mejor que el viejo y aburrido lápiz labial. No puedo olvidarme de la máscara de pestañas. Debo tener unas pestañas
Miren cómo está quedando nuestra creación. Pero no he terminado. Tengo este lienzo. Presionaré mi cara contra él. ¡Tarán! Ahora que es una Voy a sacar la luz porque así se ve más bien. O así. No sé, pero voy a sacarlo a luz. Miren cómo está saliendo todo. debe ser del almuerzo. Dame un Y miren el fuego. Me costó 100 horas prender el fuego. Y miren, me quemé. No sé si ustedes bien, pero me quemé. sal de ahí. ¿No? ¿Qué Miren. estás haciendo? Espera, ¿eso es sangre? Ah, es el lápiz labial. Tal vez pueda usar esto. Solo necesito algunos colores más. Te va a gustar esto. Aplicaré el maquillaje a la agujeta. A ver. Haré lo mismo en el otro lado. Ahora tengo una agujeta multicolor. Se ve Me increíble. quemé la concha. Hijo de puta. Ahora necesito crear arte. ¿Dónde está mi cuaderno? Ah, aquí No está. sé por qué Lo me abriré. quemé la concha. Y le pondré la Voy a agujeta. tocar con un La dedo. acomodaré en A ver un si se patrón de calentó. ondas. Pero Luego literalmente no pegaré se el calentó cuaderno. nada. Le pondré la mano encima. Luego sacaré la agujeta. Es fácil. Cuando abro el cuaderno, tengo una obra de arte. Podría mirar esto todo el día. ¿Oh? Terminé. Es lindo, ¿no? Espera, ¿mis dientes están limpios? Esto es tan molesto. No me prestes sobre encima. Ah, ya me siento bien. Eso podría haber sido vergonzoso. Vamos, elígeme. Ambos se ven bien. ¿Por qué? Estoy impresionado. Me estoy quemando. O sea, chicos, grabar mientras estás cocinando no es una buena opción. No me copian porque Solo ignórala. no es una buena opción. Ay, las palomitas son sabrosas. ¿Dónde están mis modales? Gracias, Matthew. ¡Atrápala! ¡Oh! Tenemos que voltear ¡Buen tiro! las milanesas. ¡Atento!